أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий. ДӀадаханчу хутбангахь вай дийцира къинхетамах лаьцна. Вай элира цигахь, къинхетаме верг кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Деле хир ву цуьнан царна къинхетаме аьлла. Вай элира, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تنزع الرحمة إلا من شقي», аьлла. Къинхетам дӀаойбур ма бац ша дакъаза ваьллачуьнгара бен. Цундела къинхетам, иза АллахӀ Делан куц ду, иза АллахӀ Делан цӀе ю, иза къинхетаме хилар, гечдеш хилар, тоба къобалдеш хилар, шен лайшца кӀеда-мерза хилар, иштта цо бахкийтина хила болуш болу элчанаш, иштта массо а къематде кхаччалц хила болуш болу Делан гергарчу нехан гӀиллакх ду къинхетаме хилар. Бусалба стагехь хилаза йиш йоцуш гӀиллакх ду иза. Бакъдолуш, къинхетаме хьо вацахь, хьуна дӀакхаалахьний, хьан дин дуьзна ца хилар. Нагахь санна къинхетаме хьо вацахь, хьуна дӀакхаалахьний, АллахӀ Дала ма-бохху динехь хьо нисвелла ца хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала къинхетаме а долуш, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш тӀехь нисдойла, бусалба вежарий. Ийман декъош вай дуьйцучу хенахь 15-гӀа дакъа ду шуна, бусалба вежарий, Деле гечдар доьхуш хилар. АллахӀ Деле гечдар доьхуш хилар: «Я АллахӀ Дела, гечдехьа суна. Я АллахӀ Дела, соьгара дийлина хила долуш долу къинош гечдехьа суна, къинтӀера валахь суна. Тоба къобалдехьа суна», – бохуш, АллахӀ Деле гечдар дехар а, АллахӀ Деле тобанаш деш хилар а. 15-гӀа дакъа и ду-кх, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга: «فإن تبتم فهو خير لكم». Ай шен лайш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга, бусалба вежарий. Аша тоба а дина, ша реза воцу хила долуш долу шайгара дӀа а даьккхина, цуьнан тоба а дина, шега гечдар дехахь, и гӀолехь хир ма ду шуна, боху. Цундела, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу аятангахь вайга боху, Дела ша реза воцу хила долуш долу массо а хӀума Ӏаддитий шена тӀедерзалаш. Цхьа а шеко яц, бусалба вежарий. Хьо дуьнен чу мел веана хила волуш волу Делан лай а, цуьнан тӀе нислуш дуккха халонаш ю, дуккха фитнаш ду а, и Ӏехош хила долуш долу хӀумнаш дуккха-дуккха лаьтта букъ тӀехь. Ледарлонаш юйла, АллахӀ Дела реза воцу хӀума долу, къа долу, Ӏеса хӀума долу делахь а, къа долуш хила болуш болчара гӀолехь берш а, АллахӀ Деле тӀебоьжуш берш бу-кх. Шегара ледарло еллехь а, хӀетте а АллахӀ Деле гечдар доьхий, тоба а дай, юханехьа а нисбан гӀерташ къахьоьгуш берш бу-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а шен лаам хьабийцина-кх вайга, бусалба вежарий. Шен лаам, вайгара шена оьшуш хила долуш долу хьадийцина-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀун боху? Эцу АллахӀ Далла вайгара хӀун лаьа, бусалба вежарий? «والله يريد أن يتوب عليكم». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шена шуьгара тоба къобалдан лаьа-кх. Аша тоба а дина шена тӀедирзича, шуна гечдан лаьаш ма ву ша, шуьга тоба къобалдан лаьаш ма ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فإذا تبت أيها الأخ الكريم من كل معصية، من كل سيئة». Ай бусалба ваша, Дела реза воцу хила долуш долу къинош, Дела реза воцу хила долуш долу Ӏеса хӀумнаш, ирча хӀумнаш аша Ӏаддитахь, баккъала сийлахь волчу АллахӀ Далла хьайгара лаьаш хила долуш долу хӀума кхочушди-кх ахьа. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйр ву сийлахь волчу АллахӀ Делера: «لله أشد فرحا بتوبة عبده من رجل أضل راحلته بأرض بدوية مهلكة». АллахӀ Дела, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела шен лай тоба а дина, къиношех дохко а ваьлла, юха тӀевирзинчу хенахь, АллахӀ Далла и моццул дукха деза, цуьнан сурт хӀоттош, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дела шен лайно тоба динчу хенахь хазахеташ ма ву, эцу къонахчул а иштта къонах вара иза, шера аренгахь вай даимана дуьйцуш ду хӀара, цхьа а хий доцуш, цхьа а ӀиндагӀ доцуш, ӀиндагӀе вала цхьа а дитт доцуш, орца вала цхьа а воцуш хила йолуш йолчу яьсса аренашкахь хила волуш волу и къонах. Эмкал тӀехь вара иза, эцу эмкал тӀехь дара цуьнан малар а, цуьнан даар а тӀехь дара цуьнан, амма ша дӀа гӀопал хиллачохь а и эмкал яйнера цуьнан. Цул тӀаьхьа хьаведира и къонах, дӀаведира и къонах, и эмкал лийхира цо, хӀунда аьлча и эмкал ца карахь билггал и кхелхар волуш волу дела, хӀунда аьлча хи дац, хӀумма а дац, йовхо ю. Амма и эмкал ца карийра цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ша билггала кхелхар вуй хиъна, цхьанхьа дӀатевжира иза. ДӀатевжинчу хенахь наб озийра цуьнан, жима цхьа хан яьлча цхьана татано самаваьккхира иза, самаваьккхинчу хенахь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хи а, цуьнан даа а, мала а тӀехь долуш хилла йолуш йолу эмкал кхунна тӀехӀоьттина Ӏаш яра-кх. Иза балхана чӀогӀа хазахетта хьалаиккхира иза боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сихонца дуьста хьалецира цо, цо элира ша тӀех хазахетча а бен, ша хӀун дуьйцу ца хууш, хьоле ма ца волу и стаг. Ша тӀех хазахетарна ша хӀун олу а ца хууш, гӀалат даьккхира цо, я АллахӀ Дела, хьо сан лай ву-кх, со хьан эла ву-кх аьлла. Кхечуьнгахьа, كيف تجدون فرحه, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццу дуьненан дахарх дог диллина, хӀинца кхелха шу ша аьлла, дӀатевжина, эццул дог диллина хилла волуш волу эцу стага. И эмкал шен карийначу хенахь цуьнан моццул самукъадаьлла хир ду аьлла хета шуна, элира цо шен асхьабашка. ТӀаккха вукхара элира: عظيما يا رسول الله, Делан Элча, ма чӀогӀа самукъадаьлла хир ду-кх цуьнан эмкал юха карийча, аьлча, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул а чӀогӀа хазахеташ ма ву АллахӀ Дела, шен лай дохко а ваьлла шена тӀевирзича. Делан къинхетам ма боккха бу-кх, бусалба вежарий. АллахӀ Дела реза воцу хила долуш хӀума Ӏаддичи, и АллахӀ Дела хазахеташ ву-кх. И АллахӀ Дела ахь шен гечдар ма дехкина, хьуна тоба къобал а дина, хьуна гечдан лаьаш ву-кх сийлахь АллахӀ Дела. Цундела тобанаш деш хила деза вай, бусалба вежарий. АллахӀ Деле даимана гечдар доьхуш хила деза вай. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь шен тептар шега хьаделлачу хенахь, хазахетар шена хила лаьаш верг мила валахь, ша дуьнен чохь волчу хенахь, АллахӀ Деле шена гечдар доьхийла цо. Ай, бусалба вежарий, والله يريد أن يتوب عليكم, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ша шуьгара тоба къобалдан лаьаш ма ву, ша шуна гечдан лаьаш ву боху. Сийлахь волу АллахӀ Дела весет деш ву-кх вайга. Весет деш ву вайга тоба дан, хӀунда аьлча и тоба дарехь долу дела, вайн диканна массо а диканаш, дуьнен чохь а, эхартахь а массо а диканаш цигахь долу дела. Цул тӀаьхьа сийлахь волу АллахӀ Дала кхерам тосуш боху вайга, нагахь санна вай тоба ца дахь, ша реза воцу хила долуш долу белхаш вай Ӏад ца дитахь, вай зуламхой хир ма ду аьлла, ткъа зуламхой АллахӀ Дела безаш вац-кх. Цо боху Къуръан чохь: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Тоба ца деш берш, шайгара дуьйлуш хила долуш долу къинош, шаьш Дела реза воцург лелош дуй хуушехь, цунах бух ца бовлуш хила болуш болу уьш, уьш зуламхой бу-кх, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ткъа зуламхой АллахӀ Дала ша безаш вац боху. Дала Ӏалашдойла вай АллахӀ Дела вайна оьгӀазвахарх. Сутара дан вай сийлахь волчу АллахӀ Далла тоба даре: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. Тоба ца до те шега? Шега гечдар ца доьху те ша, боху шега, шен лайша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша гечдеш верг ма вара, ша къинтӀера волуш верг ма вара. Я бусалба вежарий, АллахӀ Деле гечдар деха деза вай. Я бусалба вежарий, вайгара дуьйлуш хила долуш долу, Дела реза воцуш хила долуш долу даккхий къинош Ӏаддита деза вай. Эцу къиношех ду шуна, бусалба вежарий, дуккха а вай лелош, вайгахь долуш долу сакхталш ду шуна. Цара хӀун ду те аьлча, ахь деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатангахь моттаргӀина, рияъ олург ду хьуна, иштта куралла ю хьуна, иштта хьайн дегӀах ахь тамаш бар, эхь олуш хила долуш долчуьнга ахь тамаш бар, хьайна хеташ хила долуш долчу хӀуманга ахь тамаш бар. Иштта бусалба нахаца хьагӀ хилар. Цаьргахь долуш долу неӀмат дӀа а даьлла, и неӀмат хьайга да лаьаш хьо хилар. Харц хила долуш долу тешалла дар, харцдерг дуьйцуш хилар, питаш буттуш хилар, къамелехь харцдерг дуьйцуш хилар, мотт эладита лелош хилар, гӀийбат деш хилар, нах хьегӀош хилар, нахана хьалха церан самукъадаьллачхьана дина питаш боттар, ямартло лелаяр, даьхни къоладар, нехан хьакъ чу сецадар, риба лелаяр, зина дожар, АллахӀ Дела реза воцург хьайн ши бӀаьрг хьажабар, АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу хӀума ахь дийцар, АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу хӀума ахь дӀаяздар. Делан хьакъаш ахь кхочуш ца дар, ламаз хуьлийла иза, хьаж дехкар хуьлийла иза, закат дӀадалар хуьлийла иза, мархи бутт кхобар хуьлийла иза, ден-ненан Ӏеса хилар, гергарлонаш лар ца дар, лулахочуьнца гӀо хилар бохуш дуккха къинош ду, бусалба вежарий, вайгахь, эцу къиношна тоба ца дахь, вай боккха дика хир болуш бац-кх, бусалба вежарий. Эцу къиношех уггар чӀогӀа вайн балех даьлларг хӀун ду те аьлча, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукхах болуш болу нах жоьжахатен чу бахийтинарг, иза мотт хир бу аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу метта вай дола ца дахь, ахь хьаж даа даллалц ахь сужуд дахь, цо хьуна пайда бийр болуш бац хьуна, хӀунда аьлча эцу матто цхьа дош бахьана долуш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цхьа дош бахьана долуш стаг ялсаманен чу гӀур ма ву, цхьа дош бахьана долуш стаг жоьжахатен чу гӀур ма ву бохуш Делан Элчано дийцина хилча, вайна цхьа дешнаш дуьйцуш дац, бусалба вежарий, меттаза. Денахь, буса а Дела реза воцчу кепара мотт бекош ду-кх вай, бусалба вежарий. Тоба дан деза вай. АллахӀ Дела реза воцу хӀума Ӏаддита деза вай. Вай цхьа вежарий хила дӀахӀитта деза, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما المؤمنون إخوة». Баккъала ийман диллинарш, уьш-м цхьа вежарий бай боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вай муха эр ду вовшех вон дош? Вай муха эр ду вовшех хьагӀ? Вай муха лелор ду вовшех хӀумаш? Вай муха беттар вовшех баккъалш? Бусалба вежарий, вай цхьа вежарий хила, баккъала вовшех дукха а дезаш, вовшех дола а деш, вовшех сагатдеш деш, вовшех къинхетаме долуш дӀахӀитталца, АллахӀ Дала вайн дика болх бийр болуш бац шуна дуьнен чохь а, я кхана долуш къематдийнахь а, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون». ХӀай ийман диллина нах! ХӀай ийман диллина нах! Массо а къиношех тоба а дай шайна тӀедерзало шуна. Массо а къиношех тоба а дай шайна тӀедерзало шуна. أيها المؤمنون, хӀай ийман диллина нах, хӀай бусалба вежарий, вай ийман диллина делахь, вайга кхойкхуш ву-кх сийлахь волу АллахӀ Дела, эс Къуръан чохь. ХӀай ийман диллина нах! Шега тоба а дай тӀедерза мел долу къесамаш Ӏаддита боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нагахь санна и боху аша бахь, لعلكم تفلحون, шу декъала хир ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала шен къинхетамах ма дохийла вай сийлахь волчу АллахӀ Дала, баккъала хила долуш долу ийман лойла вай. Юйла вайгара ледарлонаш аьлча, юйла дера-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайгара цхьа а къа ца далахьара, вай дӀа а даьхна къа латош хила долуш долу кхин халкъ кхуллур ма дарий. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, делахь вай декхар хӀун ду, бусалба вежарий? АллахӀ Деле гечдар доьхуш хилар ду-кх. АллахӀ Далла хьесталуш хилар ду-кх. Хьайгара цхьа ледарло яллахь, сихха цунах тоба а дина, дохко хьо валар ду-кх. АллахӀ Делега тӀеверзуш хьо хилар ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, дуккха къинош дина, суна-м Дала гечдийр дацара бохуш, Делан къинхетамах дог дина хила болуш болчаьрга. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». ХӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь дӀаалалахьний цаьрга, дуккха къинош дина хила болуш болчаьрга. Дуккха къинош дина хила болуш болчаьрга ахь дӀаалалахьний: «لا تقنطوا من رحمة الله». Шен къинхетамах дог ма дилла алалахьний цаьрга. Шен къинхетамах дог ма дилла алалахьний. «إن الله يغفر الذنوب جميعا», баккъала ша муьлхха а къинна гечдеш ву алалахьний шен лайшка боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бусалба вежарий, АллахӀ Дела вай тоба дичхьана, массо а къинош вайн гечдеш ву-кх. АлхьамдулиллахӀ, ма къинхетаме ву сийлахь волу АллахӀ Дела. «إنه هو الغفور الرحيم», баккъала ша гечдеш ма ву, ша къинхетам беш ма ву, бусалба вежарий. АллахӀ Деле тоба дан деза вай, АллахӀ Деле гечдар деха деза вай, вайгара юьйлуш хила йолуш цхьацца ледарлонаш тӀехь само а еш, и Дела реза воцу хила долуш долу хӀумнаш вайгара дӀадаха деза вай, тӀаккха АллахӀ Дала дуьнен чохь дика болх бийр бу вайна, кхана долчу къематдийнахь дика болх бийр бу вайна, ялсаманин охӀланах дийр ду вай, жоьжахатин халонаш, къематдийнахь халонаш хьалхадохур ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала ийманехь садогӀийла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.